Maabot sa 400 na hobenes ang nagpartisipar sa pinakaprimerong Global Youth Summit na ipigsagibo sa SM City Legazpi kanakaaging Sabado, Hunyo 8. Inian ikadosing Global Youth Summit sa nasyon as ang pinakaprimero mandigdi sa Bicol. Ang aktibidad, ang tauna na pigsasagibo kan Global Peace Foundation Philippines kasabay kan sa indang anibersaryo. Encourage all the young generation have a big dream. Have a big dream implies you should have a dream. You draw the dream that everybody think it could be impossible. So have a big dream and do not impose any self-limitation on your big dream and keep challenging and realize of your biggest dream. Sarong 21 anyos na si Gwyneth Billian kan Bicol University Ginubatan Campus sa mga naging partisipantes kan aktibidad. Bilang sarong student leader, dakulang bagay para sa iya na makapag-attender ka ining aktibidad, ninhulit na dakulang katabangan ini tanganing mas mapakusugan sa iya mga pigmamauot na ipadagos an sa iya mga programang inorganisa para sa iyang padabang eskwelahan asin para sa kapwa estudyante. Yung project ko po na tree planting, and that really helped me a lot to at least have this drive kasi nawawalan ako ng pag-asa kasi yung mga estudyante yung notion talaga na tree planting lang, so parang kanina parang yung drive ko at least parang nag-boost siya. Sabi ko, I really want to have that platform and many platforms na gusto kong i-implement, hindi lang sa school namin so pati din sa community, sa mga iba't ibang school, and I'm looking forward talaga na ma-implement yun. Kasi, yung drive ko ngayon, ang taas na. And I really love it. Kala ko, para lang siyang normal lang siyang seminar. Hindi pala. So, they would really ask you to at least voice out. Kaya, yun ang pinakagusto ko sa event ngayon. Sa man sa mga naging West de Honor sa aktibidad, iyo si Ms. Haya Nakario Vindanya ang coordinator kan Move as One Coalition. Tinauanan doon kaini na sa paagi kan aktibidad, nagkaigwanin kusog buot ang mga kahobenesa na makasabay sa mga isyu pang komunidad as naging paagi ini tanganing mas maging aktibo ang hobenes na magpursige na magkaigwanin magayon na puturo. Reclaim your power mga mima! Ayan, reclaim your power. Maurag ka mo, matibay ka mo, oragon ka mo. Keep speaking up, keep engaging decision makers, keep mobilizing your communities. Ito ang kaipuhan ng kabataan ng Albay and ng Bicol. Tinaunan doon mga representante kan GPFE na si Van Villanueva na minamauot kan sa indang organisasyon na dailang matapos sa diskusyon an sa indang mga napag-ulayan. Imbes, magkaigwanin inisyatibo ang youth leaders na mag-ibo din mga proyekto sa indang lugar as siniba pa. Sa mga kabataan natin na gustong maging bahagi ng mga youth leaders lalo na natin, wag po kayong papagod na sumali sa iba't ibang mga usapin. Sabi ko nga kanina, let us always challenge the status quo and always think of something, no? Na makakapagpaunlad, makakapagpaganda ng sitwasyon, hindi lamang natin, no, sa personal na buhay, kundi ng ating komunidad, no? Parang yung concept of shared destiny, dapat lagi nating iniisip na lahat tayo, no, ay magkakasama dito sa komunidad na to, and ang ginagawa natin will affect other people as well. Mientras tanto, kanakaaging Domingo, ang kaparehong aktibidad ang isinagibo man sa Sorsogon City na pig-attenderan mangkan kadakol ng mga kahobenesan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.